por si mañana no estoy, por si mañana me voy. Aquí te dejo mi herencia. Y ojalá que el Iron Man te lleve a volar por los cielos, y que en las nubes cayan muchos caramelos, que la magia te muestre siempre el rostro tras su velo, y que mis lulos te protejan pequeñuelo. Yo siempre estaré ahí.